Non sopporti la sua gelosia Possessiva quasi da follia Uno schiaffo te lo sei voluto Lunga viscia man passiva te Dai E chiamano, stavote faccio un numero A piccia calda e l'udina Perché già sai cadere, non c'è il calma E puole d'aujourd'hui Si la chiena è gonfora Da tutto l'uomo Battaglia È una călare Un mese Un mese Un mese Un mese Unsite Eku Un mese Un mese Un mese Grazie a tutti